Hai, welcome back to my channel. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke, ini tanpa aku unboxing kalian udah tahu sih seharusnya. Ini roller cake atau roller untuk menggepengkan roti, adonan, dan sebagainya. Aku beli ini tuh karena aku butuh buat sesuatu. Oke, ini kita unboxing. Kayaknya habis ini ada suara azan deh. Soalnya ini udah masuk waktu isya. Ini harganya 16.000. Pengiriman dari Surabaya atau Gresik, pokoknya daerah timur Jawa Timur Kupancen. Oke. susah say. Oke, kalian bisa like, subscribe, dan komen di bawah ini ya, linknya pembelian di bawah seperti biasanya. Ini asimetris, tidak simetris tapi asimetris. Kenapa saya bilang begitu? Karena yang ini kanan lebih tinggi daripada yang kiri. Yang ini tuh lebih, dia volumenya itu lebih besar yang ini daripada yang ini. Oke. Dinding. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe. See you.